Kün şerefleriñiz hayırlı olsun, bugün martnıñ birisi ve Qırım işğaliniñ 1099-ncı künü. Studiyada Müslim Ümerov çalışa, bizim şimdiki efirimizde böyle haberler. Taş, bita ve ateş açmaları, tituşkalar ticaret blokadağa qarşı çıqalar. Rusiye uquq qoruyıcınıñ evinde tintüv keçirildi. Men içün bu tintüv deşetli bir işarettir. Tramp ilk kere Amerika Kongressi ögünde çıqışta buluna. Bu ömürniñ havfsızlığı temelinde qurulğan amerikalı birinciligidir. Refat Alimov ve Arsen Ceparovnıñ apis müddeti aprelniñ sekizinece devam ettirildi. Kreml nezaretinde olğan Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi Aqmescitniñ Kiyev rayon mahkemesiniñ qararını deñişmesiz qaldırdı. Böyleliknen, Yaltalı Hizb ut-Tahrir işi boyunca tutulğan Refat Alimov ve Arsen Ceparov apiste qaldırıldı. Olar keçken senesi aprelniñ on sekizinde Qızıltaşta tutulğan edi. Neticede evelden belli edi, çünki on bir ay devamında olarnıñ apis müddetini devam eteler. Yuqarı Şurası apellâtsion şikâyetlerini baqıp çıqıp, Kiyev rayon mahkemesi tarafından bir de bir hatalarğa yol berilmedi ve er şey qanun boyunca mahkeme etilgeni dedi. Böylece Alimov Refat apiste qaldırıldı. Qırımtatar milliy territorial muhtariyeti olmaq kerekmi? Qırım işğaliniñ üç yıllığına siyasetçiler kene de Qırım statusı aqqında söz yürsetip başladılar. Tafsilâtlıca bizim mühbirlerimiz bile. Bu pıtraqlı bir mesele, Pötr Poroşenko blokunıñ deputatı Sergey Kunitsın Qırımda Qırımtatar Milliy Cumhuriyetiniñ quruluv ğayesi aqqında 112 telekanal mühbirleriniñ suallerine bu şekilde cevap berdi. Bizim telekanalımız içün deputat öz sözlerini böyle añlattı. Что касается национальной автономии. Men milliy avtonomiya tizmek ğayesini red etmeyim. Amma Qırımda qırımtatarlar 13, ukrainliler 25, ruslar ise 58 fayızını teşkil eteler. Umumen ise 100 milletiniñ vekilleri yaşamaqta. Qırımda qırımtatar avtonomiyası ilân etilse, qalğan milletlerniñ meselelerinde diqqat ayırılacaqmı? Qırım azat etilgen soñ yarımada cumhuriyet olmaq kerek, anda tamır halqnıñ aqları köz ögüne alınması lâzim, dep qayd etti halq deputatı. Biz qırımtatarlarına tamır halq statusını bersek, olarğa kvotalar berilmek kerek, ve bu 13 fayızdan çoq olmaq kerek. Mında balans tapmaq kerekmiz. Men bilmeyim, şimdi cevap berip olamayım. Mında añlaşmaq, kelişmek kerek. 25 fayızmı, 30. Qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev, adına köre degil de, mayesine köre milliy-territorial cumhuriyet olmalı. Kelecekte belgilengen yarımadanıñ statusında tamır halqnıñ aqları esapqa alınmalı. Эта автономия образовывается как форма реализации Milliy cumhuriyet bu tamır halqınıñ aqqı. Bizim içün eñ müimi, qırımtatar tiliniñ Qırım Muhtar Cumhuriyeti Anayasasında belgilengen statusı. O, Qırımda devlet tilinen beraber qullanılmaq kerek. Ekincisi, qırımtatarlarnıñ temsilcileri akimiyette çalışıp, aqlarımıznı qorumaq kerekler. Şimdi tamır halqınıñ statusı aqqındaki leyhada belgilengenine köre, akimiyet vekilleriniñ 33 fayızı qırımtatarları olmaq kerek. Milliy cumhuriyet teşkil etilmesi kerekligi aqqında Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko bir qaç kere aytqan edi. O, Anayasası komissiyası teşkil etilmesiniñ teşebbüsçisi edi. Komissiya devletniñ Esas qanuna kirsetilecek deñişmelerni azırlamaq kerek. Elvina Setbulayeva, Roman Spiridonov ve Asan Eminov, Zaman, ATR. Bir kün ögünde Krivoy Toretsteki ticaret qamaçavnıñ blokpostı yanında dava yüz berdi. Qorçalayıcılardan biri yengil yaralandı. Blokada iştirakçileriniñ tahminiy malümatlarına köre, tituşkalar Ahmetovnıñ qaravul şirketlerindendir. Ücüm etkenlerge yerli sakinler ve kelgen nefaqacılar qol tuttı. Politsiya onlarca insanlarnı yaqaladı. İşğal etilgen territoriyalardan Ukraina elektrostantsiyalarınıñ işi içün ketirilgen kömürniñ qamaçavı yanvar soñunda başlandı. Fevralniñ onundan kömürniñ ketirilüvi bütünley toqtatıldı. Fevralniñ on beşinde ise Ukraina Nazirler Kabineti devletniñ energetika saasında fevqulâde vaziyet kirsetilüvinen bağlı qarar qabul etti. Qamaçavnı Avropa Şurası ve Amerika Qoşma Ştatları takbih etti. Biz mında demir yol açılsın dep keldik. Qorantalar gazsız, ışıqsız otura. Köpür trenleri yürip başlasın, demir yolnı açsınlar. Çünki sobalar tura, maden buzlay, yarıqnı söndüreler. Troitskte köpür obalarnen tura. Alıñ, antratsit gruppasından. Alıñız, taşıñ, kimse keder etmey. Mında ne insanlar degilmi? Şahtalar dört smenada çalışmağa başladılar, şahtörlar teşekkürler bildireler. Anda sekiz insan edi, aydut taqımı. Aqıldan qaldırılğan insanlar. Olarğa bir şey tesir etmey, ne laflar, ne bir şey, olar ücüm etip, er şeyni qolundan tartıp alalar. Tahminen 37 insan yaqalandı, yaşları, yigirmiden qırqqa qadar. Şimdi olarnıñ şahsiyeti belgilene. Eger zararlanğanlar aqqında aytsaq, al-azırda hastahanege bir erkek muracaat etti, o, 1971 senesiniñ balası, bu qamaçav iştirakçisi. Moskvada Taqiqat komiteti jurnalist ve uquq qoruyıcı Zoya Svetova evinde tintüv keçirdi. Tintüv 2003 senesinde başlağan YUKOS cinaiy işi esasında keçirile edi. Amnesty International teşkilâtında bu vaziyetni qorqunçlı dep adlandırılmasınen beraber uquq qoruyıcınıñ areketine qarşılıq köstermesine yollanılğanı aqqında tüşünmekteler. Svetovanıñ dostları, olar arasında uquq qoruyıcılar, Jurnalist ve yazıcılar bir qaç saat devamında qapı yanında beklep turdılar, çünki tintüv vaqtında kimse kirsetilmey edi. Olar yapqan areketleri vaqtında şahsiy adamlarnıñ toplaşqanından qorqalar. Ameliyatta olar qapını qapatıp kirgizmeyler. Ğaliba bundan soñ bir şey çıqacaqtır. Men içün bu tintüv deşetli bir işarettir. Ужасных качелей. Этот обыск, он, конечно, для меня ужасный. Bir trillion dollar iqtisadiyat ve NATOnıñ desteklemesi içün. Amerika prezidenti Donald Trump Kongressniñ eki palataları ögünde ilk kere çıqışta bulundı. Bundan da ğayrı, o, qaçaqlarnıñ qabul etüv sistemasına deñişmeler kirsetmek niyetini bildirdi. Memleketke kiriş ihtisaslı olmağanı işçiler içün sıñırlanacaq, yüksek ihtisaslı mütehassıslar ise celp etilecek. Bizim tış siyasetimiz dünya ile açıq, sadıq ve konstruktiv işbirlik munasebetlerge yollanılğan. Bu ömürniñ havfsızlığı temelinde qurulğan amerikalı birinciligidir. Biz onı bütün dünyada bizim ittifaqdaşlarımıznen bölemiz. Biz eki dünya cenkinen birleşken ve faşizmni yoq etken ve kommunizmni yeñgen NATO alyansına kesen-kes qol tutamız. Bu bizim soñki haberimiz edi. Nevbetteki zaman efirlerimizni qaçırmañız. Körüşkence!